Peb tiv los no los. Mas tiag tiag, mas tiag tiag, yuav lawm, yuav lawm. Ib puas ntawm kuv coj mus ntawm kuv txiv lawv coj mus tsaib mas tsis tag los. Thauj kiag lawm, thauj kuv dab tsi ntawd, koj mas cov tham no peb tham ntawd, plaub tham ntawd, yeej ntau tsawv, cov tham pos ntawd li, cov neeg pos ntawd, cov neeg aiv peb pom thiab peb tais, cov tais no, tais loj lub ntawd tab sis ntiav zog ntawd thiab, lawv ib lub tham ntsuab ib puas li ntawd thiab lawv ib lub, kuv lub tham liab loj no no. Thiab coj mus rau Xeeb Mi ntag, Maiv Tag, coj mus muag ib lub tsaus ntuj twb nkaus 8 moo tag tag. Tag tab sis mas sab tiag tiag, kuj laib ka npla me ntsis thiab, laib nqi roj thiab tab sis kuv yuav los muag xwb. Es hnub ntawd kuv yuav laib ntau, kuv tias tuaj pem no ces neeg tuaj hlais yam coob coob thiab ces tuaj, nim no. Neb mus muag tom Noov Yas os. Los, tus tsuas los ntim koj lub npias. Los los zaum tam no tos me me, koj maj maj thiab, koj tias lawv tov tsis tau tus tsa nej zeeg txog kev thiab ne ces koj tias yuav tawm los yeej laj dav 2 moos no mas thiaj tawm. Lawv ho ib pas thiab lawv koj ua tij hais tias tsoov li no los ib ces lawv hais yog maj maj peb ua zoo, nyob peb zoo tib tas. Yog hais tias wb rov qab los tom los, tag kis rov qab los yog nag kis ces yog tsis tau mus tsev ces, yog tias tsis tau muaj maj mus tsev no ces mam los, los peb sawv ntxov los ces los ib hnub kiag na, tso tau rau. Muaj nas muaj noog tej los yuav tus puav nas muag peb tso noj. Tso peb le mam nqa, tso koj muab kuv mam kwv nqa pais, muab rau kwv nqa pais, koj los kwv koj lub npias. Hnub nyoog zoo zoo os. Yuav tso mas tej zaum yau kuv na, tej zaum yau kuv na. Kuv mas yeej tsis yog laj dav tsis muaj kiag los tej zaum yeej 27 mus rau 28 li na, kuv xav yus xwb na. Rau qhov tias kuv yog aib yau, yog no yog ntxhw ntawd xwb, kuv xav tias tej zaum twb muaj 32 tej ntawd. Yog qhov ntxhw tej zaum muaj 32, tsis tau muaj kiag los 31 32 ntawd na. Es kuv yuav tsum yog 27 los 28 ntawd. Tij xyoo puav ces yeej deb tsis tshua. Lawv tsis haus, yeej ua li hais, yog lawv cov niam hlob lawv haus ces lawv haus lawv xwb, peb mus no ces lawv yeej tsis tshua haus. Yeej peb ces tsis nyob li no xwb, koj cov niag no cov niag tsis yog cov niag koj los ua tsis ntawd thiab yom, cov niag xwb koj xis xwb yom. Cov no koj ua ntev los, rau tawm nws khawb los. Thaum ntawd pheej rauv ib lub niag qhov cub ntawm no, peb tsis tau ua cov niag no, pheej rauv ntawm no ces nws khawb los pheej. Lis Vauj no, Lis Vauj no hais txog khiav mas sib mas, peb kwv ntxhoo kwv Lis lub no tseem khiav tau sib no rau qhov tias nws lub cav peb phav na. Koj lub tsheb no mas cav peb phav. Zaum no mas tsis muaj cov cav peb phav li os, ces hais txog qhov muaj zog no mas nej cov muaj zog rau peb cov, peb cov mas tsuas yog muaj lub phab zog hauv, tab sis mas hais txog qhov lawv tias heev mab no yog heev mab peb phav, peb cov no ob phav yim xwb no. Cov Lis Vauj no ob phav yim, tab sis kev noj roj no, Lis Vauj no nws noj roj me zog koj lub no, rau qhov tias nws cav me. Koj lub mas cav peb phav, tab sis mas hais txog qhov tawm thiab khiav mas nws khiav tau muaj zog dua cov peb cov. Tuaj txog ib zaug los zoo nkaus li kwv tij mas pom tas kuv tham, muab hais tiag tiag tuaj mas zoo nkaus li yeej tsim nyog tej nquab yuav tsis khuam nyob tej lub nyuag tsev no tab sis tuaj txog li cas xwb. Xav tias nrog peb ob peb tug khaub los kav liam. Tub ntxawg, ua lus koj. Zoo kiag li os. Yus ua ces tau li no ces ua li xyov khwv nyiaj ua lwm yam lawm xwb. Tsev ces tau li no ces ua li hais ntuj tshav ntuj nag tsis nres qab nrog li ces tsob tsis txhawj li. Nyuaj me ntsis ces nyuaj qhov tias cov me nyuam tab tom tus ntawd yuav tiav nrog qees ces cov qees xav caij nyiaj ntau heev li ntag. Zoo qhov yus yug tsawg tsawg thiab yog yug xwb no ib qho ntxhov siab. Yog koj muab rau tus no tshuav tus tod, tus tu siab thiab no ces koj yuav muab tas ces lawv tsis hais xov xwm lawm ntag los. Ces siv cem Hmoob los thiab. Los neb taws cov me kab npab yog? Cov me cuaj luaj yog? Neb taws cov me cuaj luaj yog? Taws ces tsis muaj, peb lub zos no tsis muaj los. Los nag lawm, los nag lawm ces Tij Hli thiab tij Aus nkawd los saib Eeb Npis na, los saib yawg tsev. Tawg zog tau sib sib na. Ces tus no yog tus kwv ntxawg kiag los? Tus kwv ntxawg kiag. Ces kuv tau ces tseem nrog koj nyob no. Nyob lub tsev no. Zoo siab tij Ntxoov thiab tij Hli yom. Zoo siab hnub no thiab nyuam qhuav tau ntsib neb no zoo siab kawg kiag na. Cov aib tij lawv mas nej yeej sib ntsib thiab sib paub zoo lawm, ho kuv ua kwv mas no yeej pom pom neb hauv movie lawm thiab tab sis tsis tau ntsib tuaj ceeb kiag. Zoo siab na. Tij Ntxoov koj lub npias txog ntawm kuv ua kwv ces haus na. Haus los. Dej ces no yog muaj nyob rau ntawm no, xav kom neb coj mus haus thiab rau qhov tias taab tau khaij mas thiab. Kuv yeej nyiam haus koj ntiag kuv noj tas. Thiab Nyab Laj tsis rog. Ces nej yuav kuv mus yuav puag tom Phu Xam puag tom Thaj Cuaj puag tom. Tej thaum tau mus no mas mus yuav los mus haus. Yog cov no mas taab tau, tias koj, cov neeg tsis tau mob maj leej na, yog cov neeg mob no los nws xam maj taab tau maj leej thiab no. Muab kuv rau rau los. Muab rau kwv ntxawg ces tau los. Koj haus tas li no koj ntov koj tsis npaum tej mas Zoo siab hnub no tij Zoo thiab tij Hli nkawd los saib kuv yawg Aib no. Zoo siab kawg kiag na. Niam teb mam tau sib ntsib ib zaug xwb na, ib leeg nyob ib qho na. Ua li no peb tseem sib sib tso dag thaum zoo li peb yog tub ej Hmoob no ces ua cas los yeej ntev ntev mas tuaj txog ib zaug, tawm zaug li no xwb ces tuaj txog xwb ces tuaj txog xwb yuav tsis yuav noj ib, tej laus dag dag ces yuav tsis noj ib chau nyuag mov hauv tsev no mas tej zoo siab thiab no ces kuj zoo siab ntau na. Los nws thiaj li tab tom npaj tau su lawm thiab ces peb ua ces li kwv tij kwv npawg ces kuj sib ntsib ib zaug ntev ntev mas sib ntsib lawv tuaj ntawm wb lawm ib yam li wb tuaj pem no lawm ib yam nkaus na ces yuav tau muab tej niag dej cawv no los ib tshav pem no los yeej kev cai ib yam nkaus li. Peb ntawm peb mas sab ntawm peb mas tej thaum yus pam tsis tau ces yus tau tau mov ces thiaj li noj xwb, tej sab pem no ces ua li hais kuv yeej siv tej niag dej cawv no los sib tham thiab ntawm peb los yog yeej pauv lub lus thiab tuaj txog tus ho pas nyuag dej xwb ces yeej tsis zoo siab ntag, yuav tsis yog cawv los yog npias los no ces ib nyuag cov tej ntsis me ntsis na, peb muab tej niag npias no los ho los nej ho ntawm tsis pub thiab nej tsis pub na. Tsis tag li ntawd los npaj zaub npaj mov, npaj nqaij, tej me npias no rau peb noj ib pluag lawm los nej ob tug ua tij kom sib kev noj qab nyob zoo na. Sib kev noj qab nyob zoo. Tej laus loj loj, es kuv twb muab txuas cov twg los muab rau koj. Muaj li cas ces saib noj li ntawd xwb no. Zoo tshaj plaws li os. Nyob ntawm peb los ua li nqaij os, rau qhov twg los nqaij xwb ces zoo tshaj plaws li, tsis lawv tus coj tus cav tias nqaij no xwb las. Nqaij ces yeej zoo tshaj plaws li os. Xav li cas xwb. Zoo siab tshaj plaws lawm thiab kawg mas yav tas los twb yog pom hauv movie xwb tab sis hnub no tau ntsib zov tus tij zoo siab tshaj plaws lawm. Muaj yam dab tsi pom tau tej kwv tij no phooj ywg sib ntsib, kuv yog zov tus twg kuv zoo siab tshaj plaws. Hnub no tau ntsib nkawd ces npaum nkaus no ua lawv hais os, ntsib dab las lawm zoo siab tshaj plaws. Pom li thiab los? Pom lawm, pom hauv movie xwb. Kuv twb tuaj mus tom koj los ntawm no lawm thiab, neb tsis tau ntsib li los? Tsis tau li. Kuv nim niam zoo ua zog na yom, ces ua zog ntau xwb no ces nyob tsev ces tsis ntsib neb li. Tsis lub tias peb haus noj mov. Ob tug kwv los yog ob tug niam tais, ob tug niam nej los txog vaj txog tsev los peb los nej xav li cas peb txoj kev sib hlub ces cia thiab ces tom ntej no kuv los yog kuv cov me kwv los yog cov me dab laug peb sawv daws tseem tuaj hais rau neb, tuaj txog ntawm no mas hais rau nej na, tuaj txog ntawm no mas nej npaj nqaij thiab npaj no ntau lawm, nej noj noj lawm thiab. Tuaj ntawm kuv mas ntse nkaus. Tuaj txog ntawm nej no mas tsis muaj ntse heev ne, ces yuav tsis yog nqaij qaib nqaij npua los yog nqaij lwm yam. Kuv hais kuv li xav tuaj kom qhuv peb koob tso mam li tuaj. Tuaj xwb thiab yog tsis coj koj niam tij lawv lawm ces peb tuaj peb xwb thiaj li tuaj hnub tau. Sib pom ib zaug xwb ces los peb sib ntsauv ib hnub tso. Los tsis cia li na, hais tas los hais dua, neb ob tug ua tij los neb tsis cia li npaj zaub npaj mov rau peb noj na. Tij neb ib nyuag pliag no xwb tab sis mas ho los tau thaum no, neb ob tug ua tij siab tsis txawv neb tseem npaj ib puas tshee rau peb noj thiab. Yog yus tsis sib paub lawm mas twb tsis los tsis txog koj tsev thiab ho. Yog tsis paub ces tsis los li tiag, twb sib paub lawm ces yog tej los thiab, yog tsis paub ces lawv hais suav tsev xwb ces yeej tsis lam poob thiab os. Ces yeej tsis yog sib paub lawm thiab mas thiaj li los thiab. Ces lawv hais peb los ntau ces peb yeej sib hlub thiab. Qhov no mas tseem nyuam qhuav yuav pib xwb ces tom ntej mas tej zaum peb tseem sib hlub dua no thiab los kuj muaj na. Tom ntej peb tseem sib hlub dua no thiab los kuj muaj thiab. Los no mas zoo li tub tawg sawv daws tseem nyuam qhuav pib, sawv daws tseem nyuam qhuav pib ntsaub rau, nyuam qhuav pib rau uas tab tom ncho ncho xa los yuav ciaj na. Ces yeej meem nchuav roj nchuav roj kiag lawv kom ciaj xwb. Los ne. Peb dag dag yuav ciaj los sawv daws yuav tau xyuas qhov tseeb thiab nyob mas ces phooj ces ywg no los sawv daws tau xyuas qhov tseeb. Siab, siab, siab. Yog kawg. Yog tsis muaj lub siab sib hlub, yog tsis muaj lub siab, ces yog kev phooj kev ywg, kev kwv kev tij kev tiag ces yeej tsis los thiab no. Tshaj plaws. Peb ob peb kwv tij no, neb ob peb kwv tij neb ho xam pom thiab neb ho los saib no los tib neeg yus tsis paub mas thiaj tsis los, los li nag hmo li tej ntawd lawm tab sis mas zoo nkaus li muaj hauj lwm tej koj thiab ces thiaj tsis tau los thiab. Cia mus ua tshoob, noj no ces peb lub mis peb tav kom li zog no ces nej zaum neb kom noj xwb mas sawv daws los kiag ua ke xwb. Qhov li hais nej tseem los tab tom nej npaj ib qho nyuag su thiab ntej. Peb cog lus qhov mus neb no, xeev Khuam neb Wb mus los, wb mus los mog, tag kis ntawd wb mus los, tag kis ntawd wb mus los ces peb los txog xwb ces yeej zoo li peb yeej mus ntawm kaj ntug no, ces mus ntawd ces tag kis ua rov qab rau tag kis mas thiaj li thiaj los tau. Tab sis mas yuav tsum yog pas nais 10 moos ntawd rov yav mas, 10 moos rov yav mas thiaj poob tau. Yog nej los tod nej tseem ua tom tod no mas yeej haj yam yuav muaj xeem os. Tau tsis los ces yeej tsuas 10 moos mas thiaj npaj tau los no ces rov qab, tab tas ntawd ces thiaj muaj xeem no, tab tas kom ntawd los ib tag hmo ces thiaj zoo siab. Yog los mas hu nkauj mas tsis nyuaj. Muaj, muaj no, Tej xov thiaj tsis txhaum lawm. Peb lub rooj no ces txog peb no, npaub kuv no ces los mas hais niam lawv los noj li, hais niam lawv los noj. Peb sawv daws ua ib tug kiag peb liam. Nim koj tsis niam li cas tsis noj. Koj mus nrad mus nraum kuv twb cia ntiag koj haus lub no. Muaj qhov cog lus ces kuv cog lus. Nyob tus kwv thiab tus niam ntxawm tuaj txog los muab tsis thiab tus npaj tau ib nyuag khoom no nws twb noj, tsam nej yawm kwv nej ho maj mus lub no ces los. Muaj qhov li ntawd los kuam. Peb mus los no ces nco ntsoov tias tseem tshuav peb kwv. Mus los peb muab ib lub no mas mus na. Ob lub no na yog, tab sis mas peb mus los ces mam li los, peb ntev los ib nyuag hnub ntawd mas peb xab ntxov tsaus ntuj kaj ntug kaj ntug tav su ces los ces los ib nyuag hnub ces mus tsev ces ok. Ces ua no, koj tus txiv no ces Kav tsij noj, kav tsij noj kom tau. Li no ces yog muaj xws li taum tsuag, nqaij npua hau nqaij npua kib ces tshaj tsis muaj qhov tshaj no. Mas tsis yog kwv tij phooj ywg sib hlub tiag tiag mas tsev twb tsis tau noj, tsev twb tsis pom. Mas xav mus kev, muab nws tuav mus kev zoo siab tshaj li. Mus kev, ces kom nws mus li koj nws thiaj li tau sai. Nrog peb koom kiag na. Peb los saib tsev ne, tseem maj mov rau peb noj thiab. Peb twb npaj tsis tau dab tsi tuaj rau nej, tseem maj mov peb noj thiab ces ua tsaug na. Twb tsis paub nej tias nej los, paub tias nej tuaj ntawd ces los nyob pem no thiaj li tsis poob nyiaj. Peb thiaj tsaug no. Nej tuaj ces tsis paub ces cia li noj xwb, noj xwb na. Nws tseem xav ua nws qhov. Neb tus koj txawj mus kev, txawj los? Tsis cia mus kev ces hneev quaj xwb no tus no mas. Kuv mus rau hauv ces nws tham ces mas peb tuaj lawm tham ib zaug thiab ces nws tias paub, neb paub koj zoo ne yom, neb paub koj zoo ces neb kam tham. Pab nws tus ntawd hu cas tus yog mus loj tsawv kws tus suav tsawv, ces tsawv loj loj ntawd xwb mas. Yog pom ntsej muag pom mas paub xwb na. Zoo kawg li. Lawv los pom vaj pom tsev lawm no ces Tus khiav tau mus los thiab. Ua li mas kwv, ua li ob tug txij thiab na. Ua li mas zoo siab, zoo siab lawm ho los txog ntawm lab npis tsev no thiab koj ho nyob ze lais no thiab lawv ib tsev, es yog tias ho yog muaj sij hawm kom ib lais tsev ib zaug es tau peb ces nyob no thiab ntawd xwb ces lawv tsev no los yog tsev thiab mam li mus tsis khiav mus txog xwb. Li ntawd na, kuv kwv, kuv no tiv lub npias rau peb ho. Ua li mas ua li kwv. Kuv twb los tau ces nej mus tej nquaj ntoo os. Nquaj ntoo ces dab tsi ne, cov muab coj mus. Yog lawm nyob ze zog, tuaj nrog nej mus noj tsev ob tug. Tsis tuaj los tsis tuaj li. Nyob hav tej thiab, yog hav zoov no kuv nyiam no. Kuv mas yog kuv txawm mus tau thaum ub mas kuv xav mus tshaj mus tshaj, tab sis mas yus mus tsis tau lawm ces yus cas pes xwb, yus tsis mus. Ces mus tsis tau kev li os. Tau li os, koj nce kev ib nyuag nce toj xwb ces txog siav, mus tsis laib li. Yus ces yog taug ko taw tej qhov nce toj zog li, qhov ntawd 100 mev tej li ces yus twb so ib lwm ob lwm mas toj pem. Kuv nrog Pab Yawg no mus yos hav zoov ces kuv tsis kheev mus, mus ces ib chim pab niag muab tej kaus tej qhov tej ub no ev tag, kuv mus qhuav xwb kuv caum thiab lawm. Thaum ntej mas yog cov qhov yog lub ntsaj kom es tshaj plaws li mus na, tab sis mas ib chim lawv twb mas yog khoom nqa tas lawm twb caum tsis tau lawv li. Thaum ntej mas nqa mas sib luag zos tab sis ib chim yus cov khoom ev tag li caum li. Rog kiag li yam li kuv thiab lub mis no thiab. Los no ces mus tsis tshua tau tiag tiag. Yog tias koj ib txwm mus swm thiab ces koj yeej mus tau, tab sis yog koj mus tsis swm ntag ces tsis tau noj tshaj. Kuv tias no ces nej tus saum roob kuv yeej tsis mus txauj li. Lawv cov laus mus txauj ces txauj tau li cas yuav li ntawd thiab, rau qhov yeej mus tsis tau thiab, yav tas los kuv ces yeej mus deb lawm, mus li cov roob loj loj tus no tseem tshaj peb cov ntawd no tseem tshaj, tab sis no yeej xa pua nraum roob yeej mus laij, mus tw qhov peb mos mus tom no los li tab sis mas thaum ntawd yog muab hais los kuj yuag, yus tseem yuag thiab yus tseem me ces yus tsis tshua nyuaj li tam sim no. Tam sim no ces rog kiag no thiab ces ua li hais cov nyuag tau ntaiv lawv tsuj ntshav zog no ces koj yeej nce tsis nto pem na ces nyuaj rau yus ntau a. Ua no na kwv, zoo siab koj lub npias los txog no ces tej zaum kuv ho tsob plaws lub no rau cas muaj li cas no los has tham li cas no los peb yus npau tau lub hais kuj yog lub sij hawm nkaus li muab hais los mus ces nkaus li maj thiab no ces li cas no los ua no tshab plaws los muaj dab tsi no los lub has tham thiab ces tej zaum peb ua li hais yuav cia li saib no ces cia li tham. Cov yog tsis los ntawd, ntshe rau tiav kuj yog los tom no yog. Nrau teb los. Seb ntawd yog kwv lub lawm xwb. Lub niag kuv muab rau yog kwv, yog kwv twb muab muag ces yog twb yuav dua lub tshiab los. Lub muag, yog muab muag no yog twb, ho tsis yog twb loj loj, twb nrab, lub no ces yog yuav twb loj loj kiag. Tau siab dua. Lub me ntawd kuv saib av tsis tau siab li, lub me na. Lub niag muag ntawd yeej yau tsis ntau lub loj ntawd kiag thiab, muaj ib twb mas nws yog hom nrab, hom nrab ntawd mas yeej ntau, tab sis muaj ib swb twb loj kiag na. Swb twb loj li. Yog, koj dhau pem koj los, los ua pas npias no rau mas. Kwv Ntxhoo thiab Kwv Hli nkawd los no ua pas npias rau mas. Kwv Ntxhoo thiab Kwv Hli nkawd na. Los nqis nram no ua pas npias mas. Ua peb twb, ob niag twb maj mus los ua pas npias. Peb cia tsheb ntawm koj ne. Kuv twb hnov koj nyuam qhuav dhau lub pem no pem toj ne. Koj nce lem kiag koj los. Tag kis rov qab los na, tag kis rov qab los ces tav tsam caum tav lub caij no ntawd ces peb pib los tav rov qab los ces los tag kis ces los qaug tod, tag kis ces mam hu nej cov ua tij tuaj ces peb qaug tod. Tag kis mas xav kom muaj chaw so nyob ze. Xav txais teb rau qhov neb tsis pw tom Hmoob li neb los xauj chaw pw ntawd los. Tej mas tag kis tej zaum tsis los xauj cov deb lawm, xauj cov nyob ze zog thiab thiaj li. Xav tias tsis los pw ntawm. Tab sis ib ntus no hauv pes tsis tau, tsis tau ntau. Ib ntus no ces koj haus li ob peb leeg no koj los los tej ces qaug. Yog yus haus, yog yus muaj chaw pw ntawd nyob ntawd ces koj haus zog los, yog koj tseem tsav tsheb lub qho no ces qaug npias tuaj ces koj mus nyob li. Ib paub tias yus haus lub tsav tsheb ces haus ntawd yus khiav. Haus lub ko tsis Haus lub ko tsis. Kuv cia kiag ib pas rau tsis ceev. Tas kuv muab rau nej thab plaws ces muaj no los xaj lus kuv tias. Pais pab lawv thauj me ntsis khoom thiab. Siab, hnub no tij Ntxoov thiab tij Hli nkawd yuav rov qab mus lawm. Tsis cheem neb na tij na, neb muaj hauj lwm thiab ces tsis cheem neb li. Ua li os, zoo siab na. Mus ib hnub. Kuv 33. Ntshe koj wb yuav yog ib phaum neeg los yog kuv tseem yog tij thiab. Yog hnub twg los no wb mam tham. Thaum twg qaug wb mam tham. Mam pais neb na yog li na. Li ntawd mam mus neb na tij na. Nkawd yuav mus loj tshoob no ces nkawd mus no hauj lwm los es muaj dab tsi peb ho mam rov qab no sib ntsib dua ntxiv na.